Salaikha, salaikha. College wngnai. Chance tongo. Bophuru simi thongla rok kaisa. Bophuru thwngma. Abono taini. Tabuk bwla kaklaikha, tabuk borok sakikha. Taklai to office wng sinai na, saklai tei wng sinai phano abo kwchak office da. Wng sinai phano mane kok hwnkhe omo to SDM ni bepar apply khe. Ano jemon borok sakha, norok bo haino thangdi hinwi rwdi. Thik ase, so, sachi final kok. Eja kok be na. Tabuk ang bo asa khai tong norok hai, norok hai swkang asa khai kha. Acha. Jehetu director ano sakha ba je nok naiya hwnwi khe, bono ang khai di mani tabuk khai na. Ang ta Saraswati puja rok pai phini hinwi sa. Sir, public rok ni kaisa tongmung do. Taklai jodi college wngya khe lama se kasunai. Lama se kasunai. Ekta jinis, na, ekta jinis khe nai. O chini borok rok samani to. Je kanai abo twi masa rok. Abo, abo hingke abo kapna nango. Obviously. Do, kapna, kapwi si masa yang tong khe kaibi abo borok masa nai. Abo obviously nirok ma kapna. Abo bai na ang tang sakle sa. Joliya khulumma phai, korbuk khulumma phai, hai sakha. Hingke sari do. Hai khe o kona bole mani bo khulumnai do. Oro le sibale tini ba, satro master le boro tongnai hinwi sa. Hai khe boni bagwi oro khulumwi. Number rwdi khe ang. Hai khe taibo chini ex MLA bo sakha oro. Hai khe dajani sa. Oro ni bade hotoba korbuk, hotoba joliya nai. Omo hai sakha chini ex MLA. O account number. Oro. Aphuru kaisa khaijak. Rang bo phaijak kintu. Rang bo phaijak. Hai chini ex MLA samani bagwi obo phirogwi thangkha. Ar khulukliya. Hai khe abo aroni pore hinkhe oro bo khulukjakliya, jole bo khulukjakliya. Kintu college ni MLA kwdwngma se, college first naiphuru ang nijino naio. College ni jaga naiphuru. Chwng bura ma tongo borok. Chwng kwnwi no naio. Logi tongo ta? Logi tongo. Chwng pach jona, mane pachta jaga naikha chwng aphuru chwng. Pachta jaga omo last chwng omo jaga mankha naima se aro borok masa dan rinai. Ani oro patta jaga tongo, patta jaga no dan rinai sakha bo. Ero khe naiphikha, naiphikha hinkhe oro khe tamo hinkhe Tripura Sarkar khas. Bini patta jaga khe o tai tongkha tongkha. Ero khe obo Tripura Sarkar khas jokhon wngkha hinkhe ang MLA sakha, "Sir, omo to nini jaga se. Nwng bo sorkarni borok, jaga bo sorkarni se." Hai khe oro khulukma bai, hai khe ex MLA bo khulukma hinwi oro bosikha. Jaga naikha, hai khe bini DM, boni Dalong saheb, Dalong saheb bo, boni jona naikha. Hai khe prothom bini phaikha, hai khe bini phaikha, already clear oi phaikha. Hai khe 2019 o je naimani jaga no, tamo jodi se nini 2025 o thangkha, tak se khulukjaya hinkhe ba. O jaga le borok akai tongkha o saka. Obono kisa clear oi sina bagwi apni to official borok ba mohokuma ni bo malik ba, boni bagwi clear oi sina bagwi chwng phaima se apni thani. Tini officer to. Jokono concern pa sai rok ta. Agi to 10 tongmani se. Tabuk to 15 wng thangkha, forest ni 15, PWD 15 khe total 30 se deba. Khe OCD sok khe. Sir, rwdi mano baba. Sir, that means total area is 0.30 acre. Current, inverter, this copy from Original copy khe bo mo de borok 9/1, 9/1 de no last mana na pon pore rwjak kha. सबको धन्यवाद ज्ञापन करता हूँ मीडिया तरफ, मीडिया को। आज हम लोग कोरबुक एसडीएम में आया है। कोरबुक सब डिवीजन का हर सोसाइटी का, हर दोफा, तिपरासा दोफा का, हर चौधरी, रुआजा, पुमांग और हर पार्टी का सोशल वर्कर यहाँ आया है। मुद्दा यही था कि 2019 से कोरबुक में कॉलेज खुलने के लिए कुछ प्रोसेसिंग अभी भी चल रहा है, लेकिन हम लोग देखा है क्लास 12 पास होने के बाद कोरबुक सब डिवीजन का हर छात्र और छात्री लोग एडमिशन बाहर लेने के लिए कुछ बहुत दिक्कत होता है, क्योंकि कोरबुक सब डिवीजन बहुत गरीब और पिछड़ा हुआ एरिया है। इसलिए जो 2019 से अभी तक कॉलेज का प्रोसेसिंग चल रहा था, तो हम लोग चाहते हैं उस कॉलेज का प्रोसेसिंग जो अभी इस 2025 में ख़त्म कर कर इस 2025 में अभी जो क्लास 12 में पास होकर आने वाला जो छात्र छात्री लोग, वो जाते वो कोरबुक स्कूल, कोरबुक कॉलेज में नया एडमिशन ले सके। कई, ठीक है, हम मानते हैं कंस्ट्रक्टर अभी हो नहीं पाएगा इतने समय में, लेकिन ये हम लोग पूरे कोरबुक सब डिवीजन का हर समाज का कार्यकर्ता यही चाहते हैं, क्योंकि कोरबुक का क्लास 12 का हर एडमिशन इस साल में ही होना चाहिए। ये हम लोग मेमोरेंडम और मांग दिया है एसडीएम साहब को, और लोग, एसडीएम साहब ने हमको इंश्योरेंस दिया है, 100 टू 100 प्रोसेस करेंगे, चेष्टा करेंगे वो लोग। कोरबुक सब डिवीजन में 2025 साल में हर छात्र छात्री इस कोरबुक कॉलेज में न्यू एडमिशन मिले, वो भी चाहती है। और हम लोग ये आशा करते हैं त्रिपुरा सरकार को और एजुकेशन मिनिस्टर को हम ये आशा करते हैं, इस साल में ही कोरबुक के छात्र छात्री लोग 12 पास होकर यहाँ एडमिशन मिलेगा। ये हम लोग 100 में 99 अभी गारंटी इंश्योरेंस दे सकते हैं। अगर इस साल में अगर हम लोग 1 और 2 महीने हम वेट करेंगे, उसको अपेक्षा करेंगे, अगर कोई भी क्षेत्र का हमको ये आश्वासन जो दिया है, वो सब हुआ नहीं, कॉलेज अभी भी एडमिशन नहीं लिया, तो हम लोग जो भी इसके खिलाफ में मूवमेंट करने के लिए हम लोग कोशिश करेंगे और हम लोग मूवमेंट करने के लिए बाध्य होगा, क्योंकि हम लोग 2019 से आज 2025 कितने साल में हम लोग वेट किया है, लेकिन और हम लोग वेट नहीं कर सकेंगे, हम और अपेक्षा नहीं कर पाएंगे। हम लोग सीधे के सीधे हम लोग अगर इस साल में एडमिशन नहीं हुआ तो हम लोग पूरे मैदान में उतर जाएंगे, इसके खिलाफ हम मूवमेंट करेंगे। ये मैं यहाँ पर मूवमेंट का कमेटी का कन्वेनर होकर और यहाँ पर असिस्टेंट है और सब लोग, हम लोग हर त्रिपुरा समाज का या देबबर्मा समाज हो या रियांग, चाकमा, मग, हर 19 दफा जाति का हर समाज का यही मुद्दा था। इसलिए मैं कन्वेनर होकर के ये ऐलान करता हूँ और यही मैं हर कोरबुक वासी का, सब डिवीजन का हर लोग को यही मैसेज देना चाहता हूँ, क्योंकि इस साल में हम लोग यहाँ कॉलेज का एडमिशन 100 टू 100 मिलने के लिए प्रोसेस चल रहा है और मिलेगा, ये विश्वास करता हूँ और उम्मीद भी रखता हूँ त्रिपुरा गवर्नमेंट को। Thank you, धन्यवाद। होगा। Osongkho dhonnobad. Tini media sore chwng loge mamani bagwi. Tini chwng chini 43 Korbuk mohokuma, Korbuk subdivision. O jagago chini college naijakmung tongo. O college jaga naijakmani halai chini 2019 o naijakha. 2019 April 9 tarikho naijago. O April 9 tarikho naijagoi tak 2025 wngkha. Tak phano chini college bo jaga kalai tongkha chwng samaya. Bini bagwi chwng tini mananiyo chini je SDM sahab no chwng memorandum rwphaiha chini somajni torof theke. Tini somajni oro Chakma tongo, Mog tongo, Tripuri tongo, ebong Jamatia, Debbarma joto tongo. Bibhinno somajno twiwi chwng memorandum rwphaiha. Tamoni bagwi hinalai chini mo durgom elaka, Korbuk subdivision durgom elaka. O durgom elaka dayo chini sobche durgom, chini Kaptoli, Bokachotol, erpore Magrum, erpore Garitana Khola, o jaga chini durgom elaka. O jagani borok tini madhyamik pass, 12 pass, 12 pass wngha halai. Tini Omorpuro maya, tini admission wngnai bagwi, Bilonia maya admission wngnai bagwi, Agartala ma thango kwrwisa borok. O kwrwisa borok Agartala thangbo baikhe porinai. Jodi ba chini Korbuk subdivision o jodi so college jodi khulaijak jodi halai, bo o jaga phaioi jekhe phano bo porai manani chwng asa khaio. Bini bagwi chwng tini chini SDM saheb bai, chini mohokuma ni SDM saheb bai chwng tini malaiha, malai chwng kok salaiha. Chini sommanito SDM chwngno jothesto chwngno asa rwha, takhalai 2025 ni bisingno bo o jagago temporary college phano khulai rwnai hinwi bo goseha. Tini chwng saha je temporary college khulumani loge loge tini je jekhane je jaga naijaha o Chandidas Parago, o jaga school bo ekta utseb khlai riha college ni bagwi. O jaga jekhe phano cylinder kaijaknai tei hinwi chwng salaiha. SDM saheb chwng jothesto chwng asa rwha. Bini bagwi chwng SDM saheb no dhonnobad ma rwo, ebong je chini je somajpoti jara nakhe je phainai rokno bo chwng dhonnobad ma rwo, ebong je chini sara Korbuk subdivision ni jonogon tongnai rokno bo chwng dhonnobad ma rwo. Tumi hale chwng bongni bagwi se chwng tini jan rwgo, pran rwgo, o somaj ebong je tamo hin jonogon rok chwngno chubanai. Abo agami daibo chini je khorangno khanagwi chini jonogon rok kha khachang naitoi ebong chwngno sohojogita rwnaitoi hinwi abono asa akhangkha rwgwi ang bono janogo. jotono dhonnobad ebong khulumkha. Hambai.